Vous n'avez pas eu toute patience, cela se comprend par malheur de reste, vous êtes si jeune, et l'insouciance, c'est le lot amer de l'âge céleste. Vous n'avez pas eu toute la douceur, cela par malheur d'ailleurs se comprend, vous êtes si jeune, ô ma froide sœur, que votre cœur doit être indifférent. Aussi me voici plein de pardon chaste, non certes joyeux, mais très calme en somme, bien que je déplore en ces mois néfastes d'être grâce à vous le moins heureux homme. Et vous voyez bien que j'avais raison quand je vous disais dans mes moments noirs que vos yeux, foyer de mes vieux espoirs, ne couvaient plus rien que la trahison. Vous juriez alors que c'était mensonge, et votre regard qui mentait lui-même flambait comme un feu mourant qu'on prolonge, et de votre voix vous disiez « je t'aime ». Hélas, on se prend toujours au désir qu'on a d'être heureux malgré la saison. Mais ce fut un jour plein d'amers plaisirs, quand je m'aperçus que j'avais raison. Aussi bien pourquoi me mettrais-je à geindre, vous ne m'aimiez pas, l'affaire est conclue, et ne voulant pas qu'on ose se plaindre, je souffrirai d'une âme résolue. Oui, je souffrirai car je vous aimais, mais je souffrirai comme un bon soldat blessé qui s'en va dormir à jamais, plein d'amour pour quelque pays ingrat. Vous qui fûtes ma belle, ma chérie, encore que de vous vienne ma souffrance, n'êtes-vous donc pas toujours ma patrie, aussi jeune, aussi folle que la France? Or je ne veux pas, le puis-je d'abord, plonger dans ceci mes regards mouillés. Pourtant mon amour que vous croyez mort a peut-être enfin les yeux dessillés. Mon amour qui n'est que ressouvenance, quoique sous vos coups il saigne et qu'il pleure encore et qu'il doive à ce que je pense souffrir longtemps jusqu'à ce qu'il en meure, peut-être a raison de croire entrevoir en vous un remords qui n'est pas banal, et d'entendre dire en son désespoir à votre mémoire « Ah, fille, que c'est mal !» Je vous vois encore, j'entr'ouvris la porte. Vous étiez au lit comme fatigué, mais, ô corps léger que l'amour emporte, vous bondîtes nu et pleurez et gai. Je ne veux revoir de votre sourire et de vos bons yeux en cette occurrence, et de vous enfin qu'il faudrait maudire, et du piège exquis rien que l'apparence. Je vous vois encore en robe d'été blanche et jaune avec des fleurs de rideau, mais vous n'aviez plus l'humide gaieté du plus délirant de tous nos tantôt. La petite épouse et la fille aînée étaient reparues avec la toilette, et c'était déjà notre destinée qui me regardait sous votre voilette. Soyez pardonnés, et c'est pour cela que je garde, hélas avec quelque orgueil en mon souvenir qui vous cajela, l'éclair de côté que coulait votre œil. Par instants je suis le pauvre navire qui court dématé parmi la tempête, et ne voyant pas Notre-Dame luire pour l'engouffrement en priant s'apprête. Par instant je meurs la mort du pécheur qui se sait damné s'il n'est confessé, et perdant l'espoir de nul confesseur se tord dans l'enfer qu'il a devancé. Oh, mais par instant j'ai l'extase rouge du premier chrétien, sous la dent rapace qui rit à Jésus témoin, sans que bouge un poil de sa chair, un air de sa face.